Nkhani ya demonstrations Dzulo ku Lilongwe pa 26 June 2025 zikuoneka kuti nkhani imeneyi yapita patali kwambiri, ndipo izi zikuza pamene maorganization osiyanasiyana komanso adindo osiyanasiyana ayankhulapo pa zimene zachitika Dzulo. Mwina anthu ena simukuziwa zimene zachitika Dzulo ndizokuti a Citizen for Credible Elections mosogozedwa ndi a Sivester Namiwa amachitisa Dzulo ma demonstrations ku Lilongwe, ku Blantyre, ku Mzuzu komanso ku Mangochi. Makamaka ma demonstrations amenewa adali ofuna kukakamiza akuluakulu akumeki kuti alole audit. Zipani zimapempha kuti zikufuna audit asanayambe kuchita zisankho kuti aone kuti machini kapena kuti china chilichonse chimene akugwiritsa ntchito pozavota pa 16 chili mchimake, koma ameki adakana. Chinthu chinanso chimene amachitira ma demonstrations amenewa chifukwa chakukana komweku Citizen for Credible Elections amafuna kukakamiza akuluakulu ameki amenewa Annabel Ntalimanja komanso Andrew Mpesi kuti atule pansi udindo. Koma zimene zidachitika kuma demonstrations makamaka aku Lilongwe zidali zodabwisa pakuti zidasemphana ndi zimene anthu amakhulupirira mene amakhalira ma demonstrations. Kumeneku kudachitika ziwawa zambiri zimene zapangisa kuti akuluakulu ma organization ndi mabungwe ena osiyanasiyana ayankhulepo. Komatu lero lino pa 27 June 2025 zadabwisa wanthu pakuti nkhani imeneyi yawapeza ma embassies osiyanasiyana amene ali pa ubwenzi ndi Malawi, ndipo US Embassy imene ili pa ubwenzi waukulu kwambiri ndi Malawi yalemba lero kupanga condemn ma demonstrations amene anachitika ndi zimene sizidachite bwino. Iwowa alemba kuti United States Embassy in Malawi statement by Charge Affairs Diaz condemning violence against peaceful protesters June 27, 2025. I was sickened to see the violence against peaceful demonstrators by a group of armed assailants in Lilongwe yesterday. What was particularly appalling was the failure of the Malawi Police Services and Malawi Defense Force to carry out their duties to protect their fellow citizens. A fundamental duty of government is to ensure that the citizens can easily exercise their rights under the Constitution. Umenewu ndi uthenga umene US Embassy kapena kuti ambassador wa ku United States of America amene tili naye pa ubwenzi mdziko lino walemba pa tsamba lake la Facebook. So kwa amene akuziwa zimenezi ndithu zikuyenera kuti zikutanthauza zazikulu kwambiri. Ambassador kufika polemba zimenezi ndi nkhani ya serious kwambiri. So tatiye tione ena mwa makomenti amene akulembapo anthu pa zimene ambassador wa ku United States walemba kuzera pa Facebook page yake kuti sadasangalasidwe ndi zimene zidachitika Dzulo, kulesa kapena kuti kumenya munthu amene amachita exercise freedom yake yopanga ma demonstrations. Apa akuti democracy is expressed through peaceful demonstrations and freedom of speech. We miss this in Malawi. Our democracy is at siege. Amene wanda akanyeze alemba penepo. Makomenti amene akulembedwa apa akulembedwa kapena kuti achitidwa komenti pa tsamba la US Embassy zimene adalemba a US Embassy kapena ambassador wa ku US pa tsamba lawo. So anthu akuchita komenti motero. Pamenepa pakuvumba ndithu makomenti akuti tigwireni ntchito m'malo mwathu afinye, tiye naone akupangaso mabomba a nuclear amenewa. Thank you Mala for adding a voice. Ena akuti zisakukhuzeni US Embassy
Ndiye wina wampanga reply kuti chitsiru iwe simukudziwa kuti chakwera kudalira chithandizo cha America. So zimenezi ndi zimene akuchita anthu comment pa page ya US Embassy, makamaka ambassador amene amayimirira dziko la United States of America mu dziko lathu lino. So si US yokha imene yapanga condemn violence imene inachitika dzulo, komanso UK yalembanso kudzera pa Facebook page yawo kuti zimene zinachitika dzulo sizidachite bwino, ndipo iwowa alemba motere. UK in Malawi page yawo ya pa Facebook imene akuti a joint statement from UK and other heads of mission following recent violence. So iwowa akuti achita statement ya joint ni maiko osiyanasiyana pa zimene zachitika dzulo. So si UK yokha, si United States yokha, komanso German, Japan, makamaka tingonena kuti maiko ambiri amene ali pa ubwenzi ndi dziko la Malawi. Ndipo iwowa statement yawo alemba kuti joint statement by heads of mission. The right to freedom of assembly is enshrined in Malawi Constitution, protected under international human rights law, and it's the cornerstone of Malawi's open and democratic society. As a long-standing partner and friend of Malawi, we are troubled by reports that illustrates a trend of violence during peaceful and lawful demonstrations in Malawi cities. We call on the government and authorities of Malawi to uphold the rule of law, protect the people of Malawi, and conduct an investigation into any instance of violence. Malawi's security forces have a duty to uphold the right to freedom of assembly for all citizens. We urge all Malawians to respect the right to assemble and demonstrate responsibly and peacefully. 27 June 2025 Lilongwe. Iwowa alembanso zimenezi, ndipo akuti statement imeneyi yalembedwa ndi Embassy of the Federal Republic of Germany, Embassy of Iceland, Embassy of Ireland, Embassy of Japan, the Royal Norwegian, United States of America, British High Commission. Kalata imeneyi yalembedwa kapena kuti yasindikizidwa ndi anthu ochokera maiko amenewo, makamaka maambasada awo amene amakhala mdziko muno. Iwowa sizidawasangalatse zimene zachitika dzulo. So achita ndithu komenti moteromo. Awo ndi makomenti amene ayikapo anthu pa tsamba lawo la UK in Malawi, kapena kuti ambasada wa UK in Malawi amene adalemba zimenezi. So anthu akuchita makomenti moteromo. Kumapeto kwa video iyi tiyikako zimene zidachitika dzulo, mwina nkutheka anthu ena simunaonere, mungomva kuti zatere ndi muone video imene ili kumapetoyi. Mukatha kuona ena mwa makomenti amene maambasada adalemba posti, ndipo ena mwa makomenti anthu amene akulemba kupanga respondi pa zimene ayankhula maambasada amayiko osiyanasiyana amene ali Malawi muno.
Kami na siku ni kaiba. MTF ulipompa na polisi mlipompa. What are you doing there? Unawapa sampata mbaya nganina. Kan mu yugena ba yugula planta eh? Naona kama mwenyewe kidogo. Kama unataka tufanye nini basi? I be respect na jenu. You allow this. Kama ndio atigo planta. Ndijani nanga eh? To safe ndi baba wao. Aja polisi. Kama ndo kasa. Sasa asilimia